Ia, e fiafia e faatalofa atu i lenei afiafi, ia, i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o lou polokalama lenei o le Jesus is the Answer Podcast, ia, i lenei afiafi. Ia, e muamua ona ave le viiga ma le faafetai i le Atua, i lona alofa ma lona agalelei, ona o lenei avanoa taua ua tatou maua, toe tatou te mafuta ai i luga o le tatou polokalama. Ia, i lenei Aso Toonai e pei ona masani ai. Faafetai i le Atua o lo o tatou maua pea le ola ma le malosi, ae le gata i lea, ia faapea lona puipuiga, ae le gata i lea o ona faamanuiaga, ia i totonu o tatou aiga. O lea ia e sii ai le viiga ma le faafetai ia i le Atua i lenei afiafi. E faafetai foi i le Atua o lea ua toe maua le avanoa ma te faatasi atu ai ma le susuga ia Talalelei Esekia, ia mai Amerika Samoa i luga o le tatou polokalama. Ia, pei ona faailoa atu, ia, o le susuga ia Talalelei, ia, o le co-host o le tatou polokalama i Aso Toonai taitasi. Ia, e saunoaina ma faasoa i le upu a le Atua a le tatou polokalama. O lea, ia, e faafetai ai i le Atua, ia, o lea ua toe maua le ma avanoa e ma te auauna ai ma tautua mo oe Samoa. Ia, po o fea lava se vaega o lenei lalolagi ua faapena ona e maua mai ai lenei polokalama, ia, viia le Atua. Amen. Ia, e fiafia e faatalofa atu i nai o tatou aiga uo ma e masani, ia, o le tatou polokalama. E le gata i lea, ia, faapea susuga i faafeagaiga o feoi o le Talalelei ma outou faletua. E le gata i lea, faapea tama, tina, ia, ao sinosino si o tatou atunuu i lenei afiafi e faatalofa atu ai. Ia, le tatou polokalama o le Jesus is the Answer mo outou i lenei afiafi. Talitonu, ia, o lo o manuia uma outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea ia e faatalofa atu ai, ia, i susuga i faafeagaiga mo outou faletua i lenei afiafi. Faafetai la outou nofo tatalo. Faafetai foi i lo outou ola auauna i le Atua, e le gata i le upu, aemaise le tausiga o le lafu mamoe. Faafetai foi i la outou onosai i faigata ma fita foi o le galuega. Ia, o le o lo outou galuega, ia, e le o se galuega faigofie. Ia, ae talitonu, o lo o i ai lava le fesoasoani o le Agaga Paia o le Atua ia te outou. Faafetai foi i la outou tatalo i lea aso ma lea aso, ia, auā tama fanau o si o tatou atunuu, ina ia faapena ona manuia itu o le tino, ae le gata i lea, faapea tu o le agaga. O lea, ia, faatalofa atu ai le polokalama ia te outou i susuga i faafeagaiga, ia ma outou faletua. Ia, e faatalofa atu foi nai ou tamā ma ou tinā matutua i lenei afiafi. Faafetai foi i la outou ola tapuai, e le gata i lea o la outou tatalo i lea aso ma lea aso faisoo. Faafetai i lo outou tapuaiga a o alofaiva atu o tama fanau i lea aso i feau ma galuega auā le tausiga o outou. E le gata i lea o tatou aiga i feau ma galuega. Amen. O lo outou tapuaiga ma la outou tatalo, le manuia uma ai mea uma e fai e ou tama fanau, e ola auauna i le Atua, e le gata i lea, o le ola tautua i o tatou aiga. O lea, ia, e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi. Faatalofa atu foi le polokalama i o tatou uo, aiga, ma e masani o le tatou polokalama i lenei afiafi. Faamanuia atu le Atua ma faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi, ia, mo outou i lenei afiafi. I lau susuga Talalelei, viia le Atua, faafetai i le Atua. Lea ua toe maua le avanoa e tatou te feiloai ai i luga o le ta polokalama. Aua e talitonu lava, e pei ua pei lava na o luga o le ta polokalama lea ta te feiloai ai ma ta talanoa ai. Ia, ae faafetai i le Atua o lo o vaai atu pea sulu o le tino, o lo o manuia lava lau susuga i lenei aso. Lea, ia, e tuu atu ai le avanoa i lau susuga, ia, sigi ou faafetai ma sau faatalofa, ia, ona tao atu ai lea i nisi vaega o le ta polokalama. Amen. Ia, le agaga faafetai, ia, ma le faamalo. Ia, e faafoi lava le viiga i le Atua, ona o lana faasoa manuia aemaise foi o lana foai mana i le soifua ma le ola o tatou tagata. Ia, faatalofa atu ai i uo ma aumea mamae o le tatou polokalama. Le alofa ma le agalelei o le Atua e le masuesueina. Ia, lea foi ua toe maua lenei avanoa matagofie, ia, tatou te feiloai ai. Ia, e viia ai le Atua ona o mea lelei o mea sili faia e le Atua mo i tatou. Ia, e faatalofa atu ai aumea mamae, aemaise foi luga o le tatou polokalama i aso o lo o tatou mafuta ai ma faasoa faatasi ai. Ia, faatalofa atu ai i le suafa manumalo o tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, aua o lea lava suafa ua tatou fesootai ai, ia, ma tatou mafuta ai, aua o lona suafa, ia, e leai se mea e le maua i lea suafa. Ioe, o mea lelei uma o le lagi lea na sau Iesu e, ioe, sau e faailoa, e sau e faamatala, sau e faasao mea uma o le lalolagi e pei ona tatou mataituina i ana upu, ia, ina ia manuia tatou e tusa o le finagalo o le Atua. Ia, e viia ai le Atua i le tatou feiloaiga, tatou mafutaga i lenei ituaso. Ia, o mea uma ua uma ona tapenaina e le Atua, ia, aua tatou o lana fanau. Ia, e avatu ai le agaga faamalo, ia, ma le agaga faafetai tele i le Atua ona o le tatou mafutaga. Pei ona ou fai atu, ia, o mea uma lava la e i le suafa lea o Iesu, o lo outou soifua manuia, soifua laulelei, soifua maloloina, o le saolotoga, o le filemu, o lana faamalologa, ia, o lea lava suafa, ia, e manuia ai tatou. Ia, tatou te faatalofa atu ai ma feiloai ai i le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia, ona o le lelei o le Atua i luga o tatou polokalama, ia, aemaise foi tatou faasoa, ia. Amen. Viia ai le Atua i le tatou mafutaga, ia, faamalo le soifua, soifua manuia, soifua laulelei i le agalelei o le Atua, e ala ia Iesu i lona alofa tunoa. Ia, alo. Ia. Ia, praise the Lord. Amen. Ia, viia le Atua. Ia, faatalofa atu i lau susuga Talalelei i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Fiafia lava le loto pe a ta mafuta i luga o le ta polokalama i Aso Toonai taitasi. Ia, a le mea moni lava, o le mea lea ua i ai, ua le tuai lava le oo mai le aso ou te alu atu ai. Ia, faafetai i le Atua, ia, mo avanoa taua o lo o tatou maua pea. Ia, e i ai le mea lea ua pau ia te au, ia, e avea ia lenei taimi ou te faatalofa atu ai, ia, i si ou faifeau, ia, le po o si ou tama faaleagaga, i le susuga i le faafeagaiga ia Uasele Isatake i lenei afiafi ma le faletua ia Va. Faamanuia le Atua ia te oulua, faafetai i la oulua tatalo aua foi le ola auauna foi, ia, i le polokalama e le gata i lea le susuga ia Talalelei. Talitonu lava o lo o manuia oulua i le alofa o le Atua. Pau le mea ia, faafetai i le Atua ma faatalofa atu le polokalama, ia, ia te oulua, ia, i lenei afiafi. Faatalofa atu foi i le boss o le tatou polokalama, Tofina ia Fina. Faafetai Fina lou nofo tatalo mo le tatou polokalama. Ia, o lo o momoli atu pea ma alofaaga mo oe, ia, le Tofina i lenei afiafi. Ia, ae tapuai mai, ia, a o le a fai maua ma Talalelei e fai ma sui o le tatou polokalama. Ia, e auauna mo o le Atua i lenei afiafi, ia, ae ou te talitonu o lo o e nofo tatalo ma e nofo tapuai mai, ia, i taimi uma ma taimi uma e a foi, e ea atu ai le tatou polokalama lea Fina, ia, faafetai tele Pasi i lau nofo tatalo, ia, ma lou tapuai mai e ala i le tatou polokalama. Ia, e tatou polokalama, le schedule o le tatou polokalama i le vaiaso fou. Ia, e, o le a leai se tatou polokalama i le Aso Tofi e pei ona masani ai i Aso Tofi taitasi le vaiaso fou, ona o nisi foi tuatuagia o le a faapena o le a ou faimalaga atu ai, ia, ma le tinā o le aiga, ia, o nisi foi o faalavelave ma te feagai ai, ia, i, o le a mafaimalaga ai, ia, i Amerika Samoa. A, ia, o lea ua atoa le 25 tausaga lea faatoa alu i Samoa. A, e le gata foi la ia i maua ma le tinā o le aiga, ia, ae faapea foi le tatou polokalama. Ia, o le tatou polokalama, ia, o le a o foi le tatou polokalama i, ke alu ma ave le tatou polokalama i Tutuila, a. Ia, pe a talafeagai ai i mea uma fuafuaga, ia, o le tatou polokalama i le Aso Toonai i le vaiaso Asau, o le a faataunuuina pea le tatou polokalama i le Aso Toonai o le Asau. Pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Amen. Ia, e tatalo atu i le tatou uo, aiga ma e masani o le tatou polokalama. Ia, manatua mai le tatou polokalama i la outou talosaga. Ia, o le tatou polokalama foi, ia, o le a ea mai i Amerika Samoa le tatou polokalama. Ia, o le Aso Toonai pe a oo atu ai le ola i le vaiaso fou. Ia, o le a avea ai foi lenei taimi, a, ma lena taimi, o le a tatou feiloai, le a tatou feiloai ma le susuga ia Talalelei. A, o lea la a sii tatou polokalama i o i le susuga ia Talalelei. Ia, na te faafoea mai le tatou polokalama mai Tutuila, a. O lea la a host le tama Tutuila i luga o le tatou polokalama, ae se i malolo tasi le tama Amerika. A, ia, o le tatou polokalama, ia, o le a host mai Tutuila, ia, i le, mai le susuga ia Talalelei. O le a ma faatasi ai, o le a ma live faatasi mai i luga o le tatou polokalama, ia, i le Aso Toonai i le vaiaso a sau. Ia, pe a oo atu ai le ola ma le malosi, ia, o lou fiafia ma lou olioli o lou loto, o le a maua lenei avanoa, o le a toe mafuta ai ma le susuga ia Talalelei i le tino. A, ia, a o maua agaga, ia, e fetaui lava ma agaga i luga o ma talosaga i le Atua. Ia, ae faafetai i le Atua, ona o nei avanoa taua, e ui lava o le malaga, o le faimalaga atu i le maliu foi o se tasi foi o auauna a le Atua ua leva ona galue i le galuega a le Atua, a, ua amia e le Atua i lona valaau paia, ia, ae faafetai i le Atua, ia, o lo o o nei avanoa taua ua maua, ia, e toe faapena ona toe agai atu ai i Samoa, ia, ma feloai ma aiga, ia, ua uma e masani, ae le gata i lea, ia, faapea le toe aso o le tama, ia, po o le susuga foi i le faifeau ia Mose Katina, ia, i le vaiaso fou. Tatalo i le Atua ina ia faapena ona i ai le faamafanafanaga a le Atua, ia, i luga o aiga aemaise le faletua ia Eseta Katina, aemaise le nofo i alo. Tatalo i le Atua ina ia faapena ona i ai lona faamafanafanaga ia te oe le faletua ma le fanau, ia aua foi le valaau paia a le Atua i lona auauna. Ia, le gata i lea, ia, faapea o tatou uo ma aiga, o le a faapena o le a tatou mafuta, ia, i le toe aso o le tatou tama. Ia, ae viia le Atua, a, viia le Atua e ui lava ina tatou feagai ma maliu ma tulaga faapena, ae lagona lava le pai mai o le agaga o le Atua e faamalosi ia i tatou. A, ia, ae lea, ia, e faafetai ai la i le Atua ona o avanoa taua, ia, o le a maua, o le a faapena, o le a faimalaga atu ai maua ma le tina o le aiga, aemaise o le tatou polokalama, ia, i Amerika Samoa. O lea, ia, o le a faapena, o le a tatou mafuta ai ma le susuga ia Talalelei, ia, i luga o le tatou polokalama, ia, i lona maota i le Aso Toonai, pe a talafeagai mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea, ia, o sina folafolaga lena i lenei afiafi i le tatou polokalama i le schedule vaiaso Asau, o le a le faataunuuina le tatou polokalama i le Aso Tofi, aua o le aso tonu lena ou te faimalaga ai i Samoa, ia, ae faataunuuina le tatou polokalama i le Aso Toonai pe a taunuu ma le manuia le faigamalaga i Tutuila i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea, ia, o le tatou folafolaga lena, aua ne i galo faamolemole, share le tatou polokalama i lenei afiafi. Share le tatou polokalama e le gata i lea, aua ne i galo le tatou YouTube channel, i Jesus is the Answer Podcast. Ia, e te alu e te matamata ai, faamolemole, subscribe le tatou YouTube channel. Ia, mo le sou fesoasoani, ia, e ala i le tatou polokalama ina ia faalauaitele ma talai atu le upu a le Atua. Faafetai ai i le Atua i lona agalelei ma lona alofa. Ia, mo outou sa faapena sa subscribe ina le tatou channel. Ua amata ifo lava ona toatele tagata e matamata mai i le tatou polokalama. O le, o le, au, o le auaunaga o lenei polokalama ma le manaoga o lenei polokalama, ina ia faalauaitele atu le upu a le Atua, ma ina ia fesoasoani i loto ma finagalo o se tagata o lo o moomia se fesoasoani i le upu a le Atua, pe moomia foi se, se, se a foi, faamanatu, a, apoapoaiga, a, i le, i le olaga o lo o soifua ai, ma ia faapena ona iloa e, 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 e tatou tagata, o Iesu Keriso o le, o Iesu Keriso o le ala lea i le ola e faavavau. A faapea e le o i ai so tatou ola auauna i le Atua, e le o ola Iesu Keriso i luna i totonu o lou olaga, ia, e talitonu ia, o lo o e mamao ma Iesu Keriso. A o le avanoa lena o lenei polokalama, ina ia ma omai e talai atu le finagalo o le Atua, ma faasoa atu le upu a le Atua i luga o le tatou polokalama, ina ia faapena ona toatele ni agaga e manumalo mo Iesu Keriso ma lona galuega e le gata i lea, ia, ina ia toatele ni tagata e sao i le ola e faavavau. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, la outou fesoasoani e ala i le sharing o le tatou polokalama, ae le gata i lea, o le subscribing o le tatou polokalama i luga o le YouTube channel. Ia o lea, ia, faamanuia tele le Atua ia te outou, faamanuia foi le Atua i la outou faalogologo mai, ia, i lenei afiafi. Faatalofa atu foi, ia, le tuafafine po o le tinā ia Iugi, ia, o lo o faapena o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, ia, o le tatou Facebook channel, ia, i lenei afiafi. Faamanuia le Atua ia te oe Iugi tuafafine i lenei afiafi. Faafetai i lou faatasi mai i luga o le tatou polokalama. Tatalo i le Atua ia maua pea oe le tinā, ia, le ola ma le malosi, ae le gata i lea, ia, o le agaga, le ola o le agaga ina ia malosi, ia, auā le Atua ma lana galuega. O lea, faafetai ia te oe le tuafafine, ia, le faatasi mai i luga o le tatou polokalama. Ia, talitonu o nai folafolaga na, ia, ma nai faamanatu na i le tatou polokalama i le vaiaso fou. O le a leai se tatou polokalama i le Aso Tofi, ia, ae faataunuuina le tatou polokalama i le Aso Toonai mai Amerika Samoa. O lea ia, faamanuia le Atua i lenei afiafi i lau faalogologo, ae le talitonu, o le taimi lenei, ia, o le a tuu atu loa le avanoa, ia, i le susuga ia Talalelei i lenei afiafi, ia, auā le upu a le Atua, ae le gata i lea, ia, se mea foi e fia talanoa ai, ae le i amatagaina le ta, lona faasoa i lenei afiafi. Ia, mo oe ma au i lenei afiafi, ia lea, lau susuga Talalelei, faamanuia tele le Atua, ia, ia te oe, ia, i lenei afiafi, e ala i le upu a le Atua, tatalo i le Atua ina ia faapena ona faamanatu ia te oe, ma toe faapena ona faamanuia ia te oe ma i ai le faauuga ia te oe e ala i le upu i lenei afiafi, ina ia lagona e tagata lona fetalai mai, ia auā le talalelei ia Iesu Keriso, ma ia tele ni agaga e manumalo mo Iesu Keriso. Faatalofa atu foi ia Faatonu Tofa i lenei afiafi, faatalofa atu ia te oe, faafetai le faatasi mai, faamanuia le Atua ia te oe, ia le uso po o le tuafafine foi i lenei afiafi. Thank you for tuning in. Faatalofa atu foi i le susuga i le aoao ia Toeleu Siufua i lenei afiafi. Faatalofa atu uso, faamanuia le Atua, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi, ia i luga o le tatou polokalama. Faamolemole aua ne i galo, share le tatou polokalama, subscribe i le tatou YouTube channel, ia ma lou fesoasoani i luga o le tatou polokalame. O lea, lau susuga Talalelei, o manuia le Atua i lenei afiafi, e ala i le ta faasoa i lenei afiafi, ma lou faaaloalo lava, in the name of Jesus, amen. Ia, faamalo atu lau susuga foi taitai o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Amen. Ia, o a foi mea uma e manatu i ai o tatou tagata, o le Atua tatou te le mafaia i o tatou malosi, ia aemaise foi o le poto, ia ma le lagona faale-tagata lenei faamoemoe, aua e moomia le agaga o le Atua, e moomia lona poto ma lona tamaoaiga, o le oa o le afioga a le Atua, o le gagana, tatou te moomia ina ia talatalaina le finagalo faaali o le Atua i lana upu, ina ia malamalama ma ia manino, ia aemaise foi o se faamanuiaga. Aua e leai lava se isi auala o faamanuiaga, o lea ua uma ona liutino tagata le afioga, le upu a le Atua e ala ia Iesu. O lenei la itula afiafi, ia, manaia foi ae tatou o loa i le afioga a le Atua, se i aumai ai se faatalanoaga mo i tatou, ia aemaise o se upu faalaeiau, faamalosi, faamafanafana, faamaise, ia aemaise foi o se tō matauina o tatou loto ma o tatou agaga, ia aua le folauga, aua e le faigofie, e le o toe faigofie se mea i le soifuaga, ua o faatasi lava mea lelei ma mea faalelelei, ua nunumi faatasi, ioe, ua panu faatasi, aisea? Ia leaga foi o lo o i ai lava le alii o le lalolagi, taumafai mai foi ia i lana itu. Ia ae faafetai i le Atua ina ua manumalo ai le Alii o Iesu Keriso. Ia o le manumalo lena e tatou te vaavaai totoa i ai i fuafuaga loloto a le Atua i le soifua o le tagata. Aua o le toe fili lava na sau Iesu e faaumakia, ia o le oti. Po o ai lava la e oti, ae a e oti oe i le Alii, a, ia o le a le mea la popole ai? Na e manino lava le tala a Iesu ia Ioane i le tusi o Faaaliga, 14 fuaiupu 13, a, fai mai, amuia, o i o le tala a Iesu, fai mai le tala a Iesu ia Ioane, tago e tusi, amuia le ua oti, le ua oti oe i le Alii, auā ua malolo o ia i ana galuega, o ana galuega foi e mulimuli mai. O lona uiga, o a tatou galuega e mulimuli, e le muamua galuega, e muamua le Alii, muamua fai a tatou faatatauga, e muamua fai le osi le feagaiga ma fai tautinoga ma faamaumau uma, aua o le Agaga Paia na te faamaumauina a tatou tautinoga i luma o le Alii. Ia, manino lava, manino le Roma 10 fuaiupu 9 ma 10, manino le 2 Korinito mataupu e 6 e faitau le fuaiupu e 2, o mea uma e tatou te faia i le olaga lenei ma le lalolagi lenei, e faamaumau e le Agaga Paia. Aisea? Ia, leaga o le tatou o le tatou molimau faamaoni lena i le itu faaleagaga, ia aua le tatou tamoega ma le tatou folauga. E ui lava foi ua tuua e le auauna a le Atua le olaga nei, ia, o le tala lava ia a le tusi e, a e alofa i le Alii, e alofa foi le Atua. Amen. A o lenei afiafi, ia, tatou te le popole i le oti o le tagata o la e i le Alii. Yes. Aisea? E oti mautinoa, e oti ma lona iloa le mea e agai ai ma le mea e taunuu i ai. So o se tagata la i le soifuaga ma le olaga lenei tatou te ola ai, ia faamuamua le Alii, le Atua, i le malosi, le agaga, o le mafaufau ma le loto. Aisea? Leaga o le Atua e ana mea. O le Atua foi, o e afio mai lava le Atua e faataunuu folafolaga ina ia manuia le tagata ola, tagata na faia e le Atua i lona faatusa. Ia lenei afiafi, ia, o le a tatou o loa i se fuaitau mai le Afioga a le Atua e faamalosi ai le tatou savaliga foi i lenei vaiaso. Ia, e faapea upu a Elifasa, o upu a Elifasa o lo o faamauina i le tusi a Iopu e 22, 21 seia oo i le 30, leaga e manaia le faitau atoa o le kalafa atoa lea. Manaia ia nai faamatalaga ia ma le faamalosiga e aumai e le uo lea a Iopu o Elifasa ia Iopu. Ae lea la faitau fai mai tala, e faamasani mai ia e te filemu ai. O le mea lea e oo mai ai le manuia ia te oe. Ia e talia le Tulafono mai lona fofoga, ma ia e tuu ana afioga i lou loto. Afai e te foi atu i le e ona le malosi uma lava, e atiae ai oe, atinae ai oe, ia e faateamamaoina le amio le tonu i ou faleie. Ona e teu ai lea o ario e sili i le efuefu, o aua foi o feiva e pei o maa o alia. E avea foi le e ona le malosi uma lava ma au auro, ma au faulaiga ario ma oe. Ona e fiafia ai lea i le ona le malosi uma lava, faasaga ae ou mata i le Atua, e te talotalo ia te ia, na te faafofoga mai foi ia te oe. E te faataunuuina foi mea na e tauto ai, o le mea foi e te filifili e fai, e faatumauina lea mo oe. E pupula foi le malamalama i ou ala, pe a faamaualaloina nisi, ona e fai atu lea e faaeaina na te faaoina foi le ua faamaualalo. Na te laveaina le ua sala, e laveaina foi o ia, e laveaina foi o ia e ou lima mamā. Ia, o le polokalafa atoa lena ua ou manatu e tele ia o nai vaega taua na i ai i totonu o le faitau lea, ae ou te manatu o le upu lea e la faamamafa i le afiafi lenei, o le upu lea e fai mai ai le fuaiupu e 21, fai mai, ia e faamasani ma ia. Ia e faamasani ma ia, e te filemu ai, o le mea lea e oo mai ai le manuia ia te oe. Ia, o le mea sao lava, o Iopu e le fesiligia le olaga o Iopu i luma o le Atua, e mausali. Ioe, a o upu a Elifasa lea e ave ia Iopu, o lou talitonuga e aoga ia tatou uma o e faitau ma e maitau ma e latou te faalogologo foi i le Afioga a le Atua. O le mea moni lava o lea e ave e Elifasa le upu ia agai ia Iopu, a o Iopu, e leai se tagata e tutusa i ia taimi i le soifua, i le mafutaga a Iopu ma le Atua. Leaga a e maitau le uiga o lau tala, e oo lava i le toalua o Iopu, na fai lana tala ia Iopu. Ia e tumau, e tumau e lou saga faatuatua i lou Atua ae le faifai ia vave ona e oti. Ah, i kiga ma mafatiaga ua oo i le nei foi tagata, tagata o le Atua o Iopu. Pei ona ou fai atu, leai o le mea sao, o Iopu o le siampini foi ia i le taimi o le soifuaga, leaga o le tala a le Tusi Paia o le taimi ma le mea e tupu ai. A, ia aua e le i ai ni mea faapea na tupu ia Aperamo. Ae o le mea lea na tupu ia Iopu, a e faitau i ai mataupu muamua ma le mataupu e lua, o na e omai le fanau a le Atua, a, i luma o le Atua, atalii o le, ae sau ai ma Satani. Mea la na, lea la o tago faitau atu, a, se i tau tatala laitiiti ai ai i le tatou, a, i le upu ia, o le upu e aoga mo tatou. A o le mea sao, o Iopu, o le matua mausali ia o le olaga o Iopu. O le tagata e matua masani i le Atua, o le tagata e na te lagona le Atua, o le tagata e a, e mafuta i le Atua, o le tagata e matuai ona iloa lelei le Atua. E le se tamai tagata o le tagata lea o Iopu. Pe a e mafaufau i, e ala o le tala a Satani, lea la o E manaia ia o mea ia e sau i ua leaga e fai mai, i faaipuga e ono i le mataupu muamua, ua oo i le tasi aso ona omai ai lea o atalii o le Atua e tutū mai i luma o Ieova. Na sau foi Satani faatasi ma i latou. Fetalai atu Ieova ia Satani, ua e sau ea mai fea? Tali mai ai lea o Satani ia Ieova, ua faapea, ua ou sau na au fealuai i le lalolagi ma fesavaliai. Ua fetalai atu Ieova ia Satani, ua e mafaufau ea i lau auauna o Iopu, aua ua leai se tasi e tusa ma ia i le lalolagi, o le tagata ua sao lana amio, ma le amiotonu, o le ua mata'u i le Atua, ma aloalo ese i mea leaga. Vaai. O lea ua fai le Atua ia Satani, e leai se isi. Ia a lea fai mai ia Elifasa ina ua oo ia, a, ua oo le mai tiga ma ua oo faigata ia Iopu, fai mai e faamasani. Ia a lea fai mai le Atua i, leai, Satani e leai se isi. A, ona tali mai ai lea o Satani ia Iopa, ua faapea mai, ua mata'u fua ea Iopu i le Atua, ua e le siosio mea ea i le aupā o ia ma lona fale, atoa ma ana mea uma i itu uma. Ua e faamanuia le galuega o ona lima, ua e faateleina foi i ana manu i le fanua, ae peitai e apa atu lou aao ma e tago atu i ana mea uma, pe na te lē faifai ai ea ia te oe i ou lava luma. Ua e vaai e oo i le Atua ua oo i ai le tau faaoso a le Alii. Amen. Tatou iloa ai le e matautia le faamaualuga o tagata le o Satani. Ia, ia ae mafaufau i ai i le mea lea ta te faitau, ia e faamasani. Tala na tamaloa e le fasa, le isi uo lea i. Ia lea la lau faitau atu ai le isi mea lea sau i le mea lea se i tau O le mataupu la e lua lea foi toe sau ai, fai mai. Fai mai le tala, ua fetalai atu Ieova ia Satani, ua e mafaufau ea i lau auauna o Iopu, ua leai se tasi e tusa ma ia i le lalolagi, o le tagata ua sao lana amio ma le amiotonu, o le ua mata'u i le Atua, ma aloalo ese i mea leaga, ua taofi mau pea foi e ia lana amiotonu. Sa e faaosoina au ia te ia, ia ou faaoo fua le malaia ia te ia. Ua e vaai ai i le matautia o le tiapo. Ah, ona tali mai ai lea o Satani ia Ioba, ua faapea mai, o le pau e sui ai le pau. O mea uma foi ua i ai le tagata, e avatua ia e sui ai lona ola. Ae peitai e aapa atu lou aao ma e tago atu i lona ivi, ma ona ano, pe na te lē faifai ai ea ia te oe i ou lava luma. Ona fetalai atu lea o Ieova ia Satani, faauta, o ia o i lou lima, tau o lona ola e te faasaoina, ona alu ese ai lea o Satani. O lona uiga, o mea uma ia na tutupu ia Iopu, na faataga e le Atua. Faataga e le Atua. Po o le a se mea e oo i lana auauna. A o le manaia o le mea lea ou te fia soso atu ai, o le upu lea ua toe aumai e Elifasa ia Iopu, ia e faamasani mai. Ae le iloa, leai e masani ia. E masani leaga lea e faalua, o le fuaiupu o le mataupu muamua ma le mataupu lua lea e sau ai le mea. Leai, ua matua faailoa e le Atua ia Satani, e leai se isi. E sao le amio, e matau, e amiotonu, e taofi e ia le la le mafutaga ma le Atua. E taofi e leai se, aua e oo ai lona toalua pe nofo ai. Ia, maga uo, ioe. Ae faafetai i le Atua, leaga o le iuga o le tala, ia, se i uma tatou oo atu i ai, a o le manaia o le mea lea e fai mai, ia e faamasani mai. Aua e oo lava i tagata na, o le aiga o Iopu, a sole, taimi na puapuaga, a ua le masani. Ia, ua oo i tagata ua, e oo i, lea la tou faitau atu le mea lena e tau o le mea. Ioe. Fai mai le mea na e, e matautia o le mea na oo ia Iopu, a, tusa ua matua, ua pei ua leai se isi e alofa i ai i tamaloa. E avatu pea nai mea ia atonu e. Fai mai, ua ia faamamaone lava o uso ia te au, o e ua matou masani foi ua latou faia au ma tagata ese ia te i latou. Ua tuua au e i latou matou te tuaoi. Ua faagalogalo foi ia te au e au au mea mamae, o e ua aumau lou fale atoa ma au auauna fafine, ua latou faia au ma tagata ese, ua fai au ma tagata ese i o latou manatu. Ua e vaai le mea na oo i tagata. Uiga o le matua matautia o le mea na oo ia Iopu. Ua matautia, ae faafetai i le Atua, e le i aveesea le alofa o Iopu i le Atua. E oo i tiga, e oo i mafatiaga, a, e matautia le mea na oo ia Iopu. Ia, e pei lava o le mea na oo i le Alii Faaola, a, taimi na faamasinoina ai, ia, na faafiki Petelu, ioe, faafiki le ausoo i le taimi ua oo ai, ioe, ua oo ai e sui ona, a, e tai pei la le mea lea, e aga la le mea lea, o tagata na masani mai, o tagata o lona aiga, o aga au mea mamae, ia e faafetai i le Atua, a, e ui lava, e ui lava, o lo o soifua le Atua, a, i le tatou mafutaga i lenei afiafi o le faamasani, o le tala lena faamalosi a Elifasa ia Iopu i le mataupu lea e 22 fuaiupu e 21 fai mai, a, fai mai le tala lea a faitau atu, mai le tala e fai, ia e faamasani ma ia, te filemu ai, o le mea lea e oo mai ai le manuia ia te oe. Ia, o le fesili, faafefea ona e faamasani i le Atua? Faafefea? O le a foi le ituaiga auala e mafai ai ona tatou masani ma le Atua? A o a ni uiga, a o a ni lagona, o a ni mea e tatou te ui atu ai i le Atua ina ia tatou masani ma le Atua? A. Ia, aua o lea ua tatou iloa nei i le mea lea. Ia, o Iopu e masani i le Atua, e mausali, e matua e leai se isi e tutusa ma Iopu, o le tala lena a le Atua. Ia, lea ua aumai le faamalosi e Elifasa ia Iopu, ia e faamasani. O lona uiga, o le Atua na te faataga so o se mea, a, ua faataga e le Atua Satani e oo mea ia Iopu, leaga o Iopu e leai ma se isi e tutusa i taimi, a, i le lalolagi i ia taimi ma ia foi mea na tutupu i le soifuaga. Ae faafetai i le Atua, lea ua aumai le faamalosi mo tatou le au kerisiano. Nei amataga o lenei tausaga, afai e te le masani i le Atua, afai e te le fiafia i le Atua, afai foi e te le alofa i le Atua, e alofa le Atua. E alofa. E le mafai e se isi ona aveesea le alofa o le Atua ma i tatou. Seiloga ua tapuni le alofa tunoa o le Atua, ua uma loa le. A o le taimi lenei, o a mea e te le o, a, e te le o iloa, e te le o maua, a, e le o maua lelei le mafutaga ma le Atua, tatalo, tatalo. Ina ia, aua o le manaia o le mea lea, lea fai mai, ia e talia le Tulafono mai lona fofoga, ma ia e tuu ana afioga i lou loto. O le mea lena lea e masani ai le tele o tagata i le Atua, leaga e le o ia ia le upu. Ah, e le o talia le fetalai mai o le Atua e ala i lana upu. Ma o le isi lena mea e le masani ai le tagata ma le Atua. Ia o le a faapefea ona galue mai le agaga o le Atua i le loto o le tagata pe afai e musu e faalogologo, pe a musu e faitau, pe a musu e manao atu i le Atua i le mea e manuia ai. O le upu. Lea ua fai mai, i fuaiupu 22, i e talia le Tulafono mai lona fofoga, ma ia e tuu ana afioga i lou loto. E i ai le Salamo na, Salamo na 119. Ioe, Salamo 119, a le fuaiupu e 11, sukana e faitau, manaia si mea lea. Fai mai le fuaiupu na, o le Salamo lea, e tele ai na, e pei e tele ai na aumai i le loto o le tagata. Fai mai ua, fai mai, ua ou saili ia te oe ma lou loto atoa, aua ne i ou sese i au poloaiga. A o le fuaiupu na 11, fai mai, ua ou teu i lou loto lau afioga, ina ne i ua ou agasala ia te oe. O le mea la lea, e faafetai ai lou loto i le Atua, e leai se mea na sese ai Iopu. E leai ma se mea na afaina ai le va o Iopu ma le Atua. Ioe. A matua manaia le relationship a le tagata nei o Iopu ma le Atua e tusa o lana upu. A e faitau i ai, lea la ua avatu le mea lea e manaia ai. Aua e tusa na le fiafia le Atua i uo o Iopu, lea la ua avatu. Mataupu na e 42 o le tusi lea a Iopu. Fuaiupu la e 11. E, o le fuaiupu muamua. Fuaiupu la e 7. Fai mai, ua mavae ona fetalai mai e Ieova o ia upu iā Iopu, ona faapea ane lea o Ieova iā Elifasa le Timanu, ua tupu lou ita iā te oe ma au uo e toalua, ina ua outou le tautalatala ma le tonu i lau ia te au e faapei o lau auauna o Iopu. O le mea lea ia outou ave ai povi poa taanoa e fitu, ma mamoe poa e fitu, ma outou o ane i lau auauna o Iopu, ia outou fai ai le taulaga mu mo outou, ona tatalo lea o lau auauna o Iopu mo outou, auā ou te talia o ia, ina ne i ou taui atu ia te outou lo outou valea, ua outou le tautalatala ma le tonu ia te au, e faapei o lau auauna o Iopu. Ia ua e vaai la i ai le mataupu. Lona uiga lea e iloa lelei lava e le Atua le mea lea e tupu i le aualii ia. A o le manaia la le mea lea, o la e teu le loto o Iopu le Atua. Leaga amiotonu, o la e i le loto o Iopu le Atua amiotonu. E tala a Satani, e mataufua ea Iopu, e le ua e siosio mea, siosiomia ea ia i le aupā i ana mea uma. A leaga o le mea na faataga e le Atua, ia iloa le Atua la ia Iopu. E pei ona ou fai atu i lenei afiafi, o le taua o le mea lea tatou te talanoa i le afiafi lenei, o le a le faafitauli, o a mea e tutupu, o a mea e oo mai i le soifuaga, a e masani ma le Atua, o le Atua lava le tali. Aua e sili atu le matautia o mea na oo, na toe faaluaina, o tagata na le toe masani ma Iopu, e oo i tagata o lona aiga, fai mai a, ua toe masani ua faaae e le Atua le tafeaga i Iopu. Lea la ua faitau atu le mea. Fai mai, ona omai ai lea ia te ia ona uso uma, ma ona tuafafine uma, ma i latou uma sa muai masani ma ia, ua latou aai foi faatasi ma ia o mea e ai i lona fale, ua latou faamafanafana foi ia te ia, ma faamatala-loto ia te ia, ona o mala uma na faaoo mai e Ieova ia te ia, ua foai mai foi e ia e i latou taitoatasi o tupe e tasi taitoatasi foi ma le mama auro e tasi. Fai mai, ua sili foi ona faamanuia e Ieova le gataaga o Iopu i lona amataga, aua sa ia te ia mamoe 10,000 ma 4,000, kamela e 6,000, o povi e 2,000, o asini 1,000, sa ia te ia foi atalii e toafitu ma afine e toatolu, ua ia faaigoa foi le tasi Iemaima ma le igoa lona lua o Kesia, ma le igoa lona tolu Keonapuka. Ia, o mea ia lea ua toe faailoa e le Atua, toe faailoa mai e le Atua le manuia o le tagata o Iopu. Ae faitau ifo i lalo ua faaluaina mea. Aisea? Na taofi, na teu e Iopu le Atua i lona loto, lana amiotonu ma lona matau i le Alii. Pei o lana tala na fai i lona toalua, a, tautala mai o oe o se fafine valea, a. Ia, o le mea lena e tupu, e le fautua i se mea e faamalosi ai, a ua fai e ia se tala e le, a, fai mai lana tala, ua e tautala mai o se fafine valea. Aisea? Ia o le a talia ea la na o mea lelei a faapefea mea leaga. O le leaga o le mea lea e talanoa ai Iopu i, o le tiga, o fita ma faigata na oo i ai lana, a, i lana folauga. Ia, i lenei afiafi, e i ai mea e tutupu o le soifuaga. E i ai mea e matuitui o mea e le oo i ai lo tatou malosi, e i ai e tutupu lava. Ae aua e te popole, afai e te masani ma le Atua, ia, o le uiga sao lava lena o le mea. E masani le Atua ma Iopu. A o le tala lena a Elifasa, ia e faamasani. Ae le iloa, e masani. Leaga o le Atua e ola i le, a, e ola mai ai le amio, e tupu mai ai le amiotonu ia te, ma le isi mea, e mata'u Iopu. Tagata, e mata'u. O lona uiga, o le tagata e mafuta ma le Atua. Tagata e matua mausali le la mafutaga ma le Atua. Nei afiafi, a, fai mai tala, fai mai le tala a le mataupu le 22 le tatou faitauina. Ioe, fai mai ia, ia te tatou, fai mai le isi fuaiupu, afai e te foi atu i le e ona le malosi uma lava, e atiae ai oe i e faateamamaoina le amio le tonu i ou fale. Ia, o le isi lea mea, le tautala mai ai le alii lea o Elifasi fai mai, afai e toe foi atu i le ona le malosi, talu ai, ua oo Iopu i ona tiga ma ona faigata. A o le mea sao, o la e i ai le Atua ia Iopu. Ia o le manaia o le faamatalaga lea e aumai e le fasi faitau lea. A, taimi nei o le toe foi le Atua. So se tagata e le masani ma le Atua, taimi nei, toe foi le Atua, toe faamasani i mea na lua mafuta ai ma le Atua. Afai ua e le toe tatalo, afai ua e le toe fiafia e faitau tusi le Afioga a le Atua, afai foi ua e le toe sailiili ale i le anapogi, toe foi. Aisea? Leaga o ia e ona le malosi, na te atiae, na te faaleleia, na te faamanuia, na te faaatoatoa, na te faataunuuina mea uma e tatou te mananao ai, leaga o ia e ona mea. E manaia le mea lea, afai e toe foi atu i le ona le malosi malaga, e atiae ai ia te oe, ia e faateamamaoina le amio le tonu i ou faleie. Ia, o lau talitonuga au ia i le mataupu lea, o Iopu o le tagata o le matuai mausali ma le mautinoa le loto o Iopu i le Atua. Ae ua manaia e faaaoga a, ina ia faateamamao a, faateamamao ai mea o mea sese, o mea e le fetaui i totonu o le fale. Ia, aua o le mea lea ua tupu i le taimi lenei, ia ua mingle faatasi mea uma a. O le a le uiga o lau tala? Ua palu faatasi lava mea o le tino ma mea o le agaga, ua alu faatasi lava. Taimi lenei, fai tatou ma tagata o e matatau i le Atua. A, toe foi. Tatou toe foi i le Atua o le ona mea. O le na te atiae tatou i mea lelei. A, ioe. Na te faateamamao ese, na te aveesea mala, faafitauli o le soifuaga ma le olaga o tatou e aveese. Aisea? Leaga o ia o le, a, pei o le tala a le Atua lea na fai ia Satani. A, tago i ai i mea na, a o le ola e le mafai. Tofotofo, tofotofo Iopu, ae le i mafai ona aveeseina ai le alofa o le Atua ia Iopu. E E le i mafai foi ona aveese ai le loto o Iopu i le Atua, aisea? Ona iloa o le Atua o le na te foai mai. A la talaga e fai mai, na ou sau lava e leai se mea. Na ou sau lava ou te toe alu lava e leai se mea. Iloa lelei e Iopu, tatou omai e leai ni mea. Toe alu lava e leai se mea. Pau lava le mea la e iloa e Iopu, o le Atua e ana mea. Ioe, o le Atua foi e ona ia. I lenei la afiafi, toe foi i le Atua. Manaia le fuaiupu lea fai mai, afai e te foi atu i le ona le malosi malava, e atiae ai oe, ia e faatea mamaoina le amio le tonu i ou faleie. Ia, o lena. Taimi nei o le tagata toe foi, toe foi i le Atua. Foi a o maua le avanoa, foi a o maua le ola, foi a o maua le taimi e toe faamasani ai ma toe mafukafuka ai ma le Atua a o maua le soifua ma le ola i lenei olaga o tatou ola ai. Taimi nei o le fautuaina o tatou tagata, toe foi i le Atua. O a mea ua e alu ese ai ma le lua mafutaga ma le Atua, afai o le ava, e mafai e le mana o le suafa o Iesu ona faaumatia le gaugau o le loto i mea o natura o mea o le tino. Afai foi o le drugs na e te faiaina ai, toe foi i le Alii. E mafai e le Atua, e leai se mea faigata. O a foi mea na e, afai foi o le gaoi, ia aua o le mea lea ua i ai tatou i le olaga soifua nei, oka, ua o pei ona fai atu, ua o faatasi lava, tiga ona iloa o mea e gaoi, ae aumai lava aai ai, o mea e maua mai mea eleelea e, ua le o toe poi. Ae a? Galue, galue i ou lima, galue mama, ia aumai e le Atua manuia. Ioe, a lea fai mai, toe foi i le Atua na te a? Na te atiae oe, na te faamanuia tatou, aisea? I le toe foi i le Atua, o le Atua e ona mea, o le Atua o lo o i ai mea, o le Atua na te faasoa mai mea, o le Atua foi na te foai mea ia te i tatou, o le Atua foi tatou te maumea ai, tatou te le ogemea ai, ae a? Ae fau ma soloi ai ana faamanuiaga, e tusa o le tatou foi, toe foi i le Atua, na te atiae, na te toe faaleleia tatou. Ioe, toe foi, toe foi, toe foi i le Alii a o maua le avanoa. O taimi nei o taimi lelei, o taimi nei o le taimi o le a? Toe mafaufau lelei o tatou. E pei lava o le soifuaga ma le olaga nei, ia e pei lava o le faatusa e tusa a le faisalamo, e pei o le lautele o le alofi o le lima. Ia, e pei lava o le mea o le a foi nei, o le puao e aliali mai le taeao ae mou atu i le afiafi. Le soifuaga lea tatou te ola ai, o le lalelei e pei o le pei o le fuga o le mutia, e magumagu e toulu, le fuga, e faapena tatou. Ae a ia tatou le Atua e atiae tatou, e faamanuia tatou, e faaleleia ia tatou e ala i lona toto taua, o i ina e tatou te toe iloa ai, ua toe sau le agaga o le Atua e toe faalelei ma faamatagofie. E leai se mea e le mafaia e le Atua. O mea uma e mafai e le Atua. Aisea? Leaga o le Atua na faia mea. O a mea uma? Na faia e le Atua tatou. Faia e le Atua mea uma mo tatou. Na sau foi la le Atua e toe faaleleia tatou ina ia faia tatou o mea e taua i le Atua ma taua tatou i le finagalo o le Atua. E le mafai ni tatou mea e tatou te faia ona togi ola ai tatou, leai, le mafai. So o se mea e oo lava i le toto o le manu e expire, e uma lona malosi, a o le toto taua o Iesu, leai e faavavau, e le mafai e se isi. La e i ai i totonu le oloa faulai, la e i ai i totonu le tamaoaiga, la e i ai i totonu, leaga o le toto o Iesu, o la e i ai i totonu mea uma na saunia e le Atua lona au mo tatou. O tala i upu, ua na iloa e i le na te togi olaina o ia. E le o le taimi nei, ia a o le taimi amuli. Mea na e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, e le o le amataga a o le faaiuga o se mea. Amen. A o le Atua o le amataga o ia o le mulimuli, o le muamua o le mulimuli. A o le manaia, ia uma le soifuaga ma lo tatou ola, o le a tatou, ua tatou iloa ua uma le tatou taimi, ia, ia tumau le tautinoga pei o Iopu, a. E le masuesue, e le maluelue, e le mafai e se isi. E oo i mala na ave e Satani, e le mafai e se tasi na taofia ai lea, ma aveese ai lea, le malosi o le loto o Iopu i le Atua. Aisea? Na lava lona onosai lagalaga ke silafia lelei, o lona Atua e faamaoni, e alofa. E aga ua aumai ai Iopu i le ituaso lenei, i le amataga o lenei tausaga. O a mea sa faaletonu i le la tausaga, lea ua tatou vaiaso lona lua ea lenei po o le lona tolu. Lea ua oo i vaiaso, tatou onosai, tiga ma fita o le soifuaga. A e le onosai, a e le lavatia, o la e i ai le agaga o le Atua e te ole. Pei ona fai mai ia Elifasa, faamasani ma le Atua. E leaga e le lagona le agaga o le Atua, leaga e te le tatalo, e te le faitau Tusi Paia, e te le anapogi se i tago mai le Atua, se i faailoa ia te oe lona matautia. Amen. Ona e gata i mea o le tino mea na e te iloa. Ae a tuutuu atu i le i mea faaleagaga lou lagona, a, i le masaniga ma le Atua, a, e te iloa la le mea e tupu. E le mafai e se isi ona toe momotu le lua mafutaga. Aisea? Leaga lea la fiafia lou loto. O le tala Iopu. Ua ou teu. O le tusa o le tala lena, tala fai Salamo, a o le mea na teu le loto o Iopu, teu le Atua. Teu. Teu le Atua i lou loto. Teu le Atua i o tatou loto. Teu le Atua i o tatou mafaufau. Teu le Atua i o tatou lagona ma o tatou agaga. Aisea? Leaga o ia o le malosiaga. Fai mai a e toe foi le o, a, i le le ona le malosi, e atiae oe. E pei foi o tala a le Atua ia Serupapeli, ioe. E alu alu lava le malosi o tagata, ia, faalogo atu, ia, ua uma lona taimi. Ioe, alu alu lava foi le poto o le tagata, ia, ua uma foi le taimi. Alu alu lava foi le tele o le tamaoaiga, faalogo atu, ia, ua uma foi lona taimi. E le mafai e le tatou poto, e le mafai e le tatou malosi, e le mafai e le tatou tele o le tatou tamaoaiga, na toe faafoi mai lo tatou ola mai le tuugamau, le mafai. Tatou te feola, tatou te feoti. Tatou te feola ua i ai le taimi. Leaga o le taimi e ola fanau mai ai, ma le taimi e oti ai. Talaga a le upu o le poto, failauga. Taimi e fanau ai, o le taimi e oti ai, o le taimi e fiafia ai, o le taimi e faanoanoa ai. Oh. Amen. Ia. O le taimi e feasogi ai, ia ma le taimi e feaa ai, tetee ai, ioe. Ia o le taimi foi e poto ai ma matua tele, ia ma le taimi foi matua le iloa, matua galo, aisea? Leaga e le tumau le poto ma le iloa ma le malosi ma le oa o le tagata, e le tumau. Amen. So se tagata la e le tamaoaiga lona loto e tusa ma le finagalo o le Atua, e te alu alu lava e oge. E te le masani. E te le faamasani e le gata o lau tatalo i le Alii, a o lau sailiili, e te oge, e te oge loa. Loa lea o le a taalo mai le Alii o le lalolagi, ae a e tamaoaiga i le upu, ae faapea e matua faaoloa tāuaina oe i le Afioga a le Atua, a tole e ei lava le mea. E te vaai oe e faamalosi lava oe i le agaga o le Atua. Aisea? E mumu lava le afi o le Agaga Paia. Aisea? La e i ai totonu ia te oe le upu. E galue lava la le agaga o le Atua ia te oe, la e i ai totonu le upu. La e teu lou loto. La e fai mai le tala fai Salamo, ua ou teu lau afioga, lau afioga i lou ne i ou agasala ia te oe. Amen. Le agaga e vaai i le mea na oo i ai Iopu, e le i faafiki. Aisea? Iloa Iopu, e leai se isi Atua e tusa ma le Atua lea o Ieova. E ui lava na tiga ma faigata le mea na oo i ai, ae sa tumau lona faamoemoe ma lona talitonu ma lona onosai e toe faaea ia i le Atua. Aisea? Leaga la e teu i lona loto lea, le Atua. Manaia le mea lea fai mai le faaiupuga e 2, 3. Faatea mamao ai lea o amio le tonu. Ia, E ui lava na sau le tala ia Iopu fai mai, a, ua pe faatolu pe faafa. Ia na lea fai mai le tala. Me tala ka maloa, lau sau ai leai se mea. Lona uiga o le tala Iopu, ia oo mai lava, ia te pule lava le Atua. Ia pe o fia o e, e koe fai atu sa tatala pe a mai ia, ua oo lou taimi alii, ia, ia, se koe fai atu a. Na o le kupu lava foi o Esekia lea na, lea na alu i ai Isaia, a, lea na toe tuu i ai e tausaga e 15. Ona o lea, toe faasaga le tamaloa i le ua ola e toe, toe tatalo. E vaai la i le manaia o le mea o le mafua, o tatalo, toe tatalo lava faaopoopo isi tausaga. O le taua lena o le mafutaga a le tagata ma le Atua, ae masani i le Atua. A, masani. O le a le uiga o le tala masani? E te iloa lagona o le Atua, e te iloa o le a le logona. Fai la amiotonu, fai mea sao, mataʻu le Atua, fai mea tonu aisea? Leaga e fiafia mai le Atua i le i le mataʻu atu ia te ia. Aua e mataʻu loa latou, o lea tatou te le toe faia ni mea faaletonu solo. Yes. E fefe. E fefe leaga o le galuega a le Agaga Paia lea i le lalolagi, a, e le, e leai se isi e, o fea mea la tatou lalafi ai? Ia o fea le mea la tatou, a, maulu i, a, tala a le Tusi Paia pe fofola le moega po o le a ituaiga po o fea, e i ai lava le Atua. E i ai lava le agaga o le Atua, na te taitaiga mai ia tatou. Aisea? Leaga o le tagata o le mea sili na pele i le finagalo o le Atua, e alofa foi le Atua i le mea na ia faia. O le na faia e foliga ia te ia, ina ia e le gata e viia ai lona suafa, a, ma ia faamaualugaina ai lona suafa i tagata na ia faia. Amen. Mafuaaga na fai tatou. O le mafuaaga na ia i ai se na te iloa ia, ae aumai uma le faamanuiaga ia te tatou, ia tatou iloa ai o lo o soifua ia. Taua ia o le mea lea mai e laualii e le, ua e lisi, lea fai mai le mea, ona e teu ai lea o le auro lelei e sili le efuefu, o auro foi o ofe e pei o maa. Ia ua e tele mea lelei. Ia a tautala loa le auro, e pei e tautala i le tamaoaiga i mea tau tupe, mea faapena. Teu, lona uiga e faatuputeleina, e faatamaoaigaina, pe afai e faamasani i le Atua, faamasani le talanoa i ai. Tatou e mumusu e tatalo, e le o le tatalo la e talanoa. Tala Iesu, tatalo soo, tatalo. I ni mea, ni luku mea na tatalo, o mea a le Alii, mea a Iesu. Ioe, o le faasinomaga na o le au kerisiano, o le a? Le auupega lea o le tatalo, anapogi, tatou o i le upu ea, se i tatala mai e le Atua ni lagona fou, manatu fou, agaga fou, faamanuiaga fou e ala i le upu. E le gata o le tatou folauga ma le savaliga, ae tuputupu atili ai le olaga auauna i le Alii. Leaga o le mea na e leai na atili na e auauna, na e te iloa lelei lua va ma le Atua. Amen. Auaunaga na tatou, auauna ma le faamaoni, auauna ma le iloa, auauna ma le mautinoa, auauna la e te iloa lelei ia le faaletonu o lau auaunaga ma le lelei o lau auaunaga. Aisea? E te iloa lelei ia le manaia o mea e aumai e le Atua ia te tatou. A, leaga faafoai mai mea, leaga la e te saili le Atua, ma tele ia mea foaina e le Atua. A o tagata e le, ia e aveese lava. Aisea? E le faatupuina lou fiafia i le Alii leaga la e te le saili ma e le manao i le Atua. A e manao i le Atua, ma e faamasani i le Atua, e tupu lava. E fiu lava le tagata, e fiu lava e fai oe, e tumau, e oo ai i le faavavau, le lua mafutaga ma le Atua. E le fai atu la o ai, o ai e sao o le, o le tatou faasoa i lenei afiafi, o lau faamalosi, afai ua e mamao toe foi. Afai ua matua tala le va o le lua mafutaga, mafanafana ma le, ia, toe foi nei. Toe faamasani mea na lua mafuta ai, ma mea na e lagona ai, ma mea na matuai e inu ai ma e ai ai i mea faaleagaga ina ia faia lou loto ma lou agaga ma faatamaoaigaina. A, faatamaoaiga atu ai lea o nisi, aisea? Tatou te faasoa ai i le agalelei o le Atua leaga. Leaga o le uiga lena o le tatou faasoa, tatou fetufa ina ia oo atu le manuia, ia oo atu le magogi o le ola, ia oo atu le lelei, ia oo atu. E le se lelei o le polokalama, leai o le lelei o le Atua, lea tatou te tufa i luga o le polokalama. E le tatou lelei. A o ai le lelei ina o le Atua fai mai Iesu, e leai se isi e lelei na o le tasi lava, na o lona Tama, mea la agaga lea na sau, ia tatou lelei ma le Atua le Tama. Tele mea lelei, tele mea manaia, tele mea matagofie, a o le faalavelave, tatou te le mananao e faamasani mai ia, ina ia se i tago mai ia e tufa mai ma faalaeiau mai i manuia o le upu e pei ona tatou i ai i lenei vaitaimi. O lea ua toe faigofie le tatou soifuaga. Taimi nei, ua matua sau lava le alii o le lalolagi e lulu tatou faatuatua. Lulu ina ia, ia toʻu, a o le manaia o le mea, e fiu lava. Na o le tala a Iesu, a o le tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina. Lona uiga, e le tasi le taimi, e le tasi le aso, e le tasi le tausaga, o le tatou faamoemoe lelei, o lou olaga atoa e tuu le Alii, leaga o le faavavau le mea lenei tatou te agai i ai. E le na o le aso lenei, e le na o le vaiaso lenei, e le na o le Aso Sa e tasi, e le na o le masina e tasi, e le na o le tausaga e tasi, tatou te o i le Alii leai o aso uma, aisea? O le faavavau le mea lea tatou te o e tutu. O le a le uiga o lau tala? O le ola e faavavau. O fea e tapena ai? O le e tapena i le olaga lea tatou te ola ma soifua ai i le taimi lenei. Tatou te tapena ai le faavavau mo tatou. Aisea? Leaga e le i sau Iesu e tatou te o i le afi e faavavau. O le mea lena ua tapenaina mo le alii o lenei lalolagi, magaaho, o e fiafia i le tino, tuugagau, ia, me e fiafia e fai mea e le tonu i luma o le finagalo o le Atua, ae fai o latou loto i le faamaualuluga. Ia lenei afiafi, e leai se mea e le mafaia e le Atua. E leai foi se mea e le silafia e le Atua. E leai foi se mea e le o i le Atua, o la e i le Atua mea uma. Fai mai le tala le upu e 26, 26, ona e fiafia ai le i le ona le malosi uma lava, faasaga ae ou mata i le Atua. Le upu e 27, e te talotalo ia te ia, na te faafofoga mai foi ia te oe, e te faataunuuina foi mea na e tauto ai. Ia vaai i le manaia. O lou fiafia lena i le Atua pe a e manao e te faamasani i le Atua. A e musu e te faamasani i le Atua, ia, e mamao lava, e te le fiafia foi, e le faasaga foi i ai ou maka, i lea aso ma lea aso. Na o sina taimi lava na ona e tauloa o sina mea, ia. Ae o le mea a e faamasani i le Atua, lona uiga, e faasaga ae ou maka, lona uiga, o ia te tatou lea, o le malosi i aso uma o lo tatou soifua. Fai mai lea, e te talotalo ia te ia, na te faafofoga mai foi ia te oe, e te faataunuuina foi mea na e tauto ai. Aua le Atua i lona taimi. O a foi mea na e folafola i le galuega a le Atua, ke popole. Sau lava le Atua i lona taimi e foai mai ia te oe. O a foi mea na e tautino ai, ina ia tupu le galuega, a foi o se galuega talai, tatalo i le Alii i lona taimi. Afai foi o se galuega e te alu e te ave le finagalo o le Atua po o ai se aiga, aua le faia i le malosi, o le taimi a le Atua. A oo foi ina e alu i le taimi a le Atua, leaga le mea manaia o lou faatalitali i le taimi a le Atua. Aisea? Leaga e te alu atu e matala uma mea faitotoa. E matalatala, e oo i loto o tagata e te le i tautala, ua tatala e le Atua. Aisea? Alu i le anapogi ma le tatalo, faitau ma le Afioga a le Atua i se mea o lo o faigata ia te oe, ae se i tago le Atua e faataunuu lona taimi i mea na e tauto ai. Aisea? O le Atua e ona le taimi, o le Atua na te silafia loto o tagata, o le Atua foi na te mafaia ona pai le loto o le tagata ma faaliu suavai le loto o le tagata. Tatou te le mafaia. O a mea uma e mafaia e le Atua lea tatou te auauna. E leai se mea faigata i le Atua. O a ma'i tiga, o a ma'i tuga, o a ma'i faigata e oo i le soifuaga o le tagata, ke iloa ia. Ke iloa isi tagata e malolosi, feoki atu lava la e feola tagata mama'i. Tagata leai ma'i tuga. Aisea? La e tatalo i aso uma, aisea? O la e masani i le Atua le tatalo, ona o tiga. Ia e pule lava le Atua, e isi tagata ia o le malolosi, e avatu ta le logo o le feoai feoai ua alu le. A o isi tagata mama'i, a sole, o la e feola, mafua mai, e masani le tagata le tautau i luma o le Atua lona loto e tautala i le Atua, e mafuta i le Atua, aisea? Leaga e masani i uiga o le Atua. O a tiga na le tatalo atu lava, mou atu, aisea? Leaga o le talaga a Iesu. O la na ia avea o tatou tiga, a, mo tatou ma faanoanoa. A, mataupu e 53 o le tusi a, fai mai ua ma, o ia e masani ma le tiga, o Iesu. E masani o ia i le tiga. O lona uiga, so o se tagata na te tausia le amiotonu, na te alofa i le Atua, po o a tiga ma fita o le soifuaga, e te lē faavaivai, e te lē fiu, e te lē faafiki. Aisea? E ia te oe manuia o le Atua, e ia te oe le upu o le Atua, ina ia manuia lau faatautaiga. Ea, e le gata o lau auaunaga, o lau tautua, so o se mea e te faia, e te lagona le Atua. Ioe, o mea na e tauto ai, o mea na e folafola, o a mea uma na e tautino i le Atua. Afai foi ua le oo ua le faia, ia, fai te i ua faamasino oe i lena mea. Taimi lenei o lou alu e faataunuu. Taimi lenei o lou tatalo i le Alii le Atua, tuu mai lava se taimi se i ou toe alu e toe faataunuu le mea na ou tauto ia te oe. Afai e te le i avea se feau na aumai e le Agaga o le Atua i se te alu e ave, alu e ave. Faatali i le taimi a le Atua, tatalo ma anapogi, faitau i le Afioga a le Atua e faaauupega oe, ae te le i alu, e alu atu o tatala mai. Mea na e tauto, mea na tatou tauto, ia, se tagata e gata le taimi e tauto i totonu o le falesa ma tautino ai i le Alii. Ae na le u mai o le patua, ia e sao ai la le tala a le isi faifeau. A tau tatala mai o agelu mea a ui mai patua, ia o le mea na e silafia e le Atua, a tatou te tautino loa, tatou te tauto loa, tatou tau loa ia tatou, ona faataunuu mea na tatou tauto. Aisea? Leaga na sau ai Iesu e le i foi, e le i faafiki le Alii. Ioe, e oo i le ave i luga o le sataua e le i ave lava. Faailoa e Iesu i le lalolagi ma lona nuu o ia o le tupu. Leaga o le mea na tusi i luga o le sataua, fai mai o le tupu o tagata Iutaia. A, pei o le mea lena lea na le fiafia ai Iutaia, ona o Iesu fai mai o ia o le tupu. Ia ala na taunuu lava. Toe tu mai loa i le aso 3, ia, o ai la se isi tupu? Tele o tupu ia e fagagau mai ia, e le atoa se tai 100 tausaga ae feoti. Ia o le feokiga atu lava lena e te le iloa po o alu i le manuia. A o le tupu lea, e sau e oti e e alu e aumai ki o le oti ma seoli ae ia ola le tagata matau, ia ola le tagata amiotonu, e ala ia Iesu, e ola ma le mautinoa, la ua ia te ia o lou ola, a, o a mea uma la ua tatala i Iesu, a, o a mea uma na e saisaitia ai lou mafaufau agai i Seoli, leai, ua loka o mea na e te le toe alu i ai, a la ua ia Iesu, a o oe, ua tatala le lagi, ua matala le faitotoa o le lagi mo tatou, a, la e fai mai, a, la e fai mai ai i. Faiga e tauto ia Iesu e te fia alu i le lagi, ia, ua uma, uma na fai. Na faitau tusi e faaaliga e 21, a, e 5 ma le 6 fai mai, ke faia ia fou mea uma. Fai mai le, ua uma ona fai. Mai mea, mai le tala a Iesu, o au o le amataga ma le gataaga, a, o le muamua ma le mulimuli, ua uma. Le toe i ai se isi mea e toe, ua uma. Pau lava le mea a latou, o le faataunuu o le finagalo o le Atua i lou loto ma lou loto, ia teu la oe, teu au, teu tatou uma, e ala i le Afioga lea, teu faa, teu faaaulelei, teu faamanaia, teu faamatagofie, Teuga faaleagaga, a, teu le a, teu le alofa, teu le onosai, e. Te fiafia i le Alii e alofa i ou uso, e alofa i ou tuaoi, faapena. O le mea lena na ala ai ona sau Iesu. Faitau i ai i Tusi Paia, a, o le manaia ia o mea e aumai e le Tusi Paia ia tatou. Ou te le fai atu se isi manatu, a o le uiga o lau tala, ia lava lou onosai, ia lava lou faapalepale. O a foi fufu, o a foi faitioga, o a foi fita o le soifuaga nei i totonu o aiga, e faapena le soifuaga. E faapena, aisea? Leaga o le soifuaga lea tatou te ola ai, e le o se soifuaga e fiafia, o le e fiafia i mea o le i mea o le lagi, leai. O le soifuaga lea tatou te ola ai, seiloga e te faaleagaga, faatoa e fiafia lea i mea o le lagi. A o le soifuaga lea, e te fia, e fiafia mea o le tino i mea o le lalolagi. Ae a e manatu loa i lou tu faaleagaga, e alu ese loa, tavavae tatou, tatou fiafia loa lea i mea o le lagi. Aisea? E le faigofie. Mea na ala ai ona sau Iesu e tavavae tatou ina ia ia iloa lava lou onosai, faafitauli o le soifuaga, ia lava foi lou faapapale, lou faapalepale, ioe, ia ola faamamaina, a, ola faasaina mo le Alii. E i ai le tala lena a le Tusi Paia lea na fai, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le mea na, lea la ou te faitau atu, o lea e sau i le, fai mai le tala lea a le Isaia lena e 53, fai mai, o le mea lea ou te vaevae ai se vaega mo ia faatasi ma e ua sili, e vaea foi le vete faatasi ma e fitafita, ona ua ia sasaa atu o lona ola ia oti, faitauina foi o ia faatasi ma e pagota, na ia aveina foi le agasala tagata e toatele, ua fautua foi o ia mo e solitulafono. Ae la le mea lea e fai mai le Atua, a, na aveina ifo o ia, fai mai na o le oa. Fai mai, tofia o ia ia fai lona tuugamau faatasi ma e pagota, ae peitai sa i le mau oa ina ua maliu, auā na le faia e ia se sauaga, ua leai foi se pepelo i lona fofoga. Ia o mea na le soifuaga lea tatou te i ai, o mea pepelo, a o lea ua fai mai, sa i le mau oa. O le lagi, sa i le mau oa, o a oa? O a oa ia tau tala i le Tusi Paia? E leai ma se pepelo na i fofoga o Iesu. O lea e faamatala mai i i, ae oo i le taimi na sau ai Iesu, taunuu uma lava, aisea? Lea na fai lana tala i luga o Satauro, ua taunuu. Ia lenei afiafi, a, afai e le lava lou sailiili i le Atua i le tatalo, alu i le anapogi. Fai nai aso e te mafaufau ai i le Alii. Aisea? Leaga o le kali lena o mea. Mai tala Iesu, o le anapogi ma le tatalo tou te mafai. O a mea faigata, o a mea e le oo i ai lou loa, o a mea e le oo i ai lou malosi, afai foi e le malolo se mai pe a faaee ou lima, ia, anapogi ma tatalo seia se i tago Iesu e faaaoga oe i le meaalofa o le faamalolo. E tasi lava le agaga, e tele faiva. Ae saili le anapogi ma le tatalo, ia, leaga o le tau o le mea e le faapea na o lou alu atu lava faaee, leai, e te saili muamua i le Atua i le faaaogaina o oe ma le tatalaina o le meaalofa lena o le a avatu ia te oe. E le faapea tau atu lava, mea na e liga le malolo le tele o mai. O le le na o le upu ma le gutu. Tatau ona i ai le mana. Le isi mea e tatau ona maua e tatou le papatisoga o le Agaga Paia, aisea? E faamalosia tatou i le mana o le Atua. Leaga e ese le papatisoga o le vai, o le papatisoga o le vai, ua salamo faamaoni. Papatisoga o le Agaga Paia, Agaga Paia ma le afi, ua susugu uma le okaoka mea uma faapena, ae faamanaina i tatou i le finagalo o le Atua. Ioe. Mea na e le fai tatou ma molimau i fea? Uluiga o le lalolagi. Lau vaega lea sa amata mai Ierusalema, a, Samaria, tua e fia, a, a o tatou, ia, lea ua alu i luga o le media tatou mea, ia, Afai lava o i ai se isi e fia manaomia le tatalo o le faaolataga, e mafai. E i ai le mana o le Atua i lana upu aemaise o lona suafa tatou te fai ai mea uma. Tatou te manaomia la le Atua ina ua tatou faamasani ma ia e ala i le tatalo, anapogi, ia aemaise o lana afioga, tatou te sailiili ai. Tele aoaoga i lenei vaitaimi. Ia ua sau lava lea fai mai o ai, sau lea fai mai o lea, o sau. Mea na na faasao e Iesu, taimi na sau ai. Te le fai atu la aga la e faamaonia e le Atua i lana upu. O Iesu le tali o mea. O le lotu foi, a le ogatotonu Iesu, a leai foi le agaga o le Atua i totonu o se faalapotopotoga e tusa ma le upu o le Atua, e fai fua. O le kalaga Iesu, ka upu ma poloaiga tagata. O le mea e fai lea, poloaiga tagata. A o le mea e tatou te faataatia sao ai i luga o le afioga a le Atua, le mea na sau ai Iesu, a, pei fai mai o ia o le O ia. O ia o le ekalesia, a, ona ia le papa o ia, o Petelu le ekalesia, o ia, e faavae i ai le ekalesia. Ia lena, a tatou o ala i luga o le upu, e leai se tagata e sasi ma sese lona taunuuga. E a, e taunuu tonu lava le mea e finagalo i ai le Atua. I lenei afiafi, faamasani, taimi nei, o a mea na tutupu, tausaga fou nei, tatou toe o faamasani ma le Atua. Aisea? Leaga o ia tatou te manuia ai, o ia tatou te filemu ai. Lea ua fai mai ia Elifasa i lana faamalosi a Iopu, ia ae aoga mo tatou, leaga o Iopu o le sampini. Lava lona onosai, lava lona faapalepale, lava lona iloa o le la mafutaga ma le Atua. O Iopu, e le teitei hui tusi, totonu o le Afioga a le Atua, e fai ma mea e mataituina i lou soifua auauna, ia aemaise le folauga. Ioe, aua o tatou e o lava le lava le onosai, ae a e mafaufau loa ia Iopu ma le mea na oo i ai, ia, e le i faapea na faia e Iopu se mea faaletonu, leai, o le alii lea o Satani. Ae faafetai i le Atua, na faaea e le Atua Iopu, ona o le lava o lona onosai, na va-tatali tiga ma fita o le soifuaga. Viia ai le Alii, o lea foi loto, lea foi agaga, ia, e fai ma faamalosi le tatou fono. Ua leva ona oti Iopu. Ia, a o le mea o lo o i totonu o le Afioga a le Atua e faamalosi atu oe, aemaise le tatou folauga ma le savaliga, afai e le o lava lou onosai, ia toe tagai, toe tagai ane lava ia Iopu, o Iopu, o le alii o le lalolagi na liga mafua na oo mai ai. A Iopu o le tagata e a? Sao, e matau, le ava i le Atua, o le tagata e tausi lana amiotonu, e tusa ma le la mafutaga ma le Atua. Nei afiafi, ia. Pei la le mea pe fia manao e. Fai mai, fai mai tala lea, lea koe vai ka kusi. E Iopu. Fai mai, o le mea foi e te filifili e fai, e faatumauina lea mo oe, e pupula foi le malamalama i ou ala. Ioe, afai e te lua filifili ma le Atua ina ua e faamasani i le Atua ma ua e masani ala o le Atua, ia na, fai mai ea, O a la le tautala Iesu o ia lea? O ala sao. O ala moni. O ala e tatau ma le finagalo o le Atua e ao ona tatou savavali. Ia, tatou feola i lenei lalolagi. E le lava loa lou faapalepale ma lou onosai, ia o mea na e tutupu o le a? O soifua i le savali ai o, o mea e le tusa ma le tatou soifua, a la ua ui ia, aisea? Tatou le lavatia le soifua. Aisea? Tuu i le Atua mea uma e tatou te lavatia ai ma tatou mafaia a o tatou soifua i lenei olaga le tumau. Mai lea o le faaiupuga e 30, oi, 29, oi, e i ai le mea e fai mai, ia pupula foi le malamalama i ou ala. Lona uiga, e faapupula e le Atua lona malamalama, ma lona matagofie, ma lona mamalu, ma lona alofa i ou ala. E le tau faailoa e le isi. E le tau e le tau faamalamalama e se isi oe. E iloa e tagata oe. E iloa, aisea? O le Atua la ia te oe. Leaga o la e te lua filifili faatasi, e te lua mafuta faatasi, leaga e te masani i le Atua i ona ala, e te masani i le Atua i mea tonu, e te malamalama foi la i le pupula mai o mea ia, leaga la e te ola ai, la e tatou te ola ai, la e tatou te faia, la e tatou te faatinoa, ina ia faamanuia le Atua ia tatou. Ia ni afiafi. Ah, e mai. Pe a faamaualaloina nisi, ona e fai atu lea, e faaeaina, e faaolaina foi le ua faamaualalo. Ia, tala Iesu o le faamaualalo ea, o le o e faamaualalo, faamaualalo lau te o i le Malo o le lagi. Ia nga, aisea, leaga e faigofie i le Atua na ofi lana upu i le loto o le tagata e iloa faamaualalo i le Atua, ma foa i ai lona alofa tunoa, ie faamaualalo. Lea fai mai e faaeaina. Lona uiga, e faigofie na e tautala, e faigofie i tagata o la e te talanoa atu i ai, ona ulufia gofie lea i le alofa tunoa ma le faaolataga a le Atua. Ae fai mai, e faaeaina na te faaolaina foi le ua faamaualalo. Ioe, aisea? Galuega na a le Agaga o le Atua lea ia tatou. Na ua oo le mea lea ia Iopu, ia a lea ua ou fai atu sao, o le mea sao, o Satani na mafua ai na fealualuai i le lalolagi, ia atu lea tilotilo ia Iopu. Ia e avatu, tala le Atua e le mafai, e oo na o lona ola, ae te tago i mea na, e tumau lava le faamaoni o Iopu. Aisea? Leaga ua silafia e le Atua, o Iopu o le tagata sao, tagata e tausi le amiotonu. Fai mai lea o le fuaiupu na e 30, na te laveaiina le ua sala, e laveaiina foi o ia e ulima. Ia, pei ona ou fai atu, tatou te manaomia le Agaga Paia o le Atua. Te manaomia le papatisoga o le Agaga Paia. Aisea? Aisea? E te manaomia foi le toto i lou soifua ma lou, aisea? E tatau ona kava oe, tatau ona faamamaina, tatau ona faaleleia, leaga o le feagaiga. So se tagata e tatau ona ia ia le toto o Iesu leaga o le feagaiga lea e faavavau. O le feagaiga e faavavau. Ioe, o le faaleleia foi lea o tatou i le va o tatou ma Iesu, ma le Atua le Tama. Na fai mai, na te laveaiina le ua sala, le ua sala, e laveaiina foi o ia e ulima mama. Fai oe ma faamanuiaga, fai tatou ma auauna tausimea e tausi le finagalo o le Atua. I lenei afiafi, ia, pei ona fai mai, toe ae uma lava ona aiga, latou aai, aisea? Ua latou toe mafuta faatasi ma faamafanafana i ai i lona onosai i le mea na tupu ia ia. Viia le Alii i lea foi soifua auauna ma lea loto, e fai ma faamalosi i lou soifua ma lo tatou ola auauna i le Atua. Lava papale, lava le onosai, ina ia tau lau o le faamoemoe. E le faaeaina tatou pe a leai se onosai. Tatou te le onosai loa ia fekau lafo loa upu le manuia. E le lava loa le onosai ia, e oo lava i mea e uu i ou lima, ioe. Ae o le i ai o le Atua e te masani i le Atua, e te masani i uiga o le Atua. A masani la ma oe o le uiga o le Atua, toe tupu mai ia te oe le finagalo o le Atua, ia, e fai oe ma faamanuiaga. Pe ona toe fai upu ma faamanuiaga i le taimi na ae ai lana tafeaga. Aisea? O le tagata e lava lona onosai. O ia o le tagata e mausali lona faatuatuaga i le Atua. I lenei afiafi, ia, ou te talitonu ia, se faamalosiga mo tatou, a o le manaia o le mea, na tatalo Iopu mo ona uo. Tusa o lea e ave le aualii lea ma faamalosi, ae o le mea sa fai mai le Atua, o e ave povi e fitu tausaga, ave ni povi se fitu ma ni mamoe se fitu e fai ai e Iopu, tatalo mo latou. Aisea? Ne i taia e le Atua. Leaga e manaia, o Iopu e fai ma faataitaiga o le tatou auaunaga ma le soifua a o tatou i ai i lenei lalolagi le tumau, a, lava lou onosai, lava lou faapalepale. O a mea uma i lau auaunaga ma lau tautua i le Atua, o a mea e le lava, tatalo i le Atua. O a mea foi e le o, a, e le o i ai ou lima, le Atua, o oe o le Atua na te saunia, o oe o le Atua, a, na te foaina, o oe foi o le Atua na te faamanuia, faamanuia mai. Ia, o le tatou faasoaga i lenei afiafi, o le upu a le Atua, e manuia ai mea uma tatou faia. O le a foi se upu, ua le tautamalii foi i lau faalogologo, ia, o le Atua o le agaga ia na te pai atu, pai atu ona faamanuiaga, pai atu i lou mafaufau ma lou agaga, ina ia faalauaitele ia ma faamalamalama lana upu, ina ia fai o tatou tagata e nofo tupu ai le Afioga a le Atua, ia teu i o tatou loto lana Afioga ne i o tatou agasala, ina ia viia le Atua i mea uma tatou te faia. Ia, lenei afiafi, ia e faamasani i le Atua le tatalo, faamasani i le Atua i lou sailiili i lana upu, faamasani i le Atua i le anapogi, se i tago le Atua e faailoa, faamalamalama, ma faaoa tatou e ala i lana Afioga faauuina. Ia fai ai tatou faamanuiaga, e le gata o tatou aiga, uo ma e masani, ia aemaise o e tatou te fai ma paaga, ia ma aumea mamae o le tatou polokalame. Ia, faamanuia le Atua, God bless. Ia, viia le Atua. Manaia le upu i lenei afiafi e fai ma faamanatu ia te oe ma au i lenei afiafi aua le tatou savaliga i lenei tausaga. Ona o lea ua tatou talanoa i le tama ia Iopu. A tatou nofo ma tatou mafaufau ma tatou vaai i le tala lea ia Iopu, o lo o taua mai ai le mea o le tagata e alofa, o le tagata e onosai, o le tagata e faatuatua. A, a te nofo foi ma ta mafaufau, o le manaia o le mataupu i lenei aso po o le upu folafola i lenei vai, lenei aso, ona o le amatagaina o le tatou savaliga i lenei tausaga. O lea ua tatou faalogo i le tala ia Iopu, a o le manaia foi i lea tala, o lea e talanoa mai ai ma faaali mai ai mea e tutupu i totonu o tatou aiga. E le gata i lou toalua, o lau fanau, ia aemaise ou uo. E le gata i ou uo, a o tagata o le nuu. Tusa o lea ua faamatala mai ai i le afiafi lenei, a, ma faamalosi mai tatou i le afiafi nei i le upu, i le savaliga na oo ai Iopu, ma le savaliga o lea ua tatou savavali ai i lenei vaitau i le amatagaina o lenei tausaga. Amen. E i ai taimi e tatou te taua ai tatou po o tatou o tagata ua faaolaina, o tagata kerisiano. E i ai foi taimi e o tagata e latalata ia te oe. Amen. E i le taimi e fulitua mai ai le tagata na ia te oe. Pei e le gata le fulitua mai, pei e, aemaise pei e, e le faatuatuaina oe. E i le taimi e le faatuatuaina e le tagata na oe. E i le taimi e blame ai le tagata na oe. Ah, e i le taimi e masalosalo ai le tagata na ia te oe. Faataitaiga, toalua o Iopu, uo o Iopu. A o tagata na, ah, mafuta faatasi, malamalama le tasi i le tasi, malamalama i le Atua, tatalo i le Atua, faatuatua i le Atua. Ae a? Sa leai se faatuatua i le toalua o Iopu. Ah. Siaki lou toalua. Siaki lou fanau. Siaki ou uō. Siaki po o le mea ua sao tagata na e te, te, te faauō i ai. Amen. Aua a oo lana tupu mai mea ia, ia lava lou faatuatua i le Atua. Have patience. Ah. Onosai. Faatuatua i le Atua. E i le taimi e tatou te ui ai auala faigata o le olaga lenei. Amen. A ia aua ne i avea faafitauli na ma mea e te vaivai ai ma e fefe ai ma maua atu ai ma lou faatuatua i le Atua. Manaia tele le upu i lenei aso. Ah, lea ua tatou talanoa i le tagata iā Iopu, goa iā Iopu. Tagata e faatuatua i le Atua. Ah, ua fiu le tiapolo, ua fiu Satani e fai se mea. E to'o i lalo ai le faatuatua o, o Iopu i le Atua, e blame mai e Iopu le Atua. Ae a? E le i faavaivai ai. Alu atu le fanau. Ah, feoti uma le fanau. E le i blame mai Iopu le Atua. Ae a tuu mai loa la iā tatou, sina tama'i mea blame le Atua. Tupu loa se mea i lata aiga, blame le Atua. Le tali mai loa le Atua i mea na ta tatalo atu ai, blame le Atua. Ua vaai atu loa le tagata o faaolaina ua vaai atu ua manuia tagata o le lalolagi ma maua mea, blame le Atua. Amen. Ae fai mai ia, na onosai Iopu, ma tele a le faatuatua o Iopu i le Atua. A talia ea la na o mea lelei, ae faafea mea lea? Ah. A talia ea na, na o le taimi e maua ai le tupe, ma taimi e maua ai mea ai, ma te, taimi e maua ai faamanuiaga. Ae le talia lava taimi e le maua ai ni, ni mea i ou lima. E blame loa le Atua. Ah. E au fai ia te au. Ou te le blame ina le Atua. Ae i ai taimi e i ai le doubt ia te au. Ah. E i ai le taimi e doubt le po o le mea e ua sao lau auaunaga i le Atua. Amen. A oo taimi e tau ua ou vaai atu ua tau lelei lau savaliga mo le Atua. E i ai le taimi ou te mafaufau ai, e i ai le mea ua sese. Ah, o le tagata o la e malamalama i le Atua ma le tagata ua mata'u i le Atua ma faatuatua i le Atua. E le blame ina le Atua. Amen. Viia le Atua. Aua ne i o tatou fefefe. Aua ne i o tatou fefefe. Ia toa o tatou loto po o Iopu. Ah. Fai mai ia Tavita. Fai mai ia le faasalamo a Tavita. Fai mai, o le Alii o lo'u malamalama ia ma lo'u olataga. O ai ea se ou te fefe ai? O le Alii o le malosi o lo'u ola, ou te mata'u ia te, ia te ai. Ah. Pei o Iopu. Tele le mea na ui mai ai Satani e taumafai e fai se mea e toʻilalo ai Iopu. Leai se fefe. Ea, ona o la e moni le faatuatua i le Atua. Moni le onosai. Le isi ngā mea ia i tatou, ia tatou maua le onosai. Ah. Tatou maua le onosai. Pe tupu mai lava faalavelave i totonu o tatou aiga, pe faamisa mai lou toalua, pe faatigaulu mai lau fanau, onosai. Po o a foi mea tutupu i totonu o mafutaga i totonu o ekalesia, maua le onosai. Aua lava sina tamai mea, ika. Aua lava sina tamai mea, keva. Aua lava sina tamai mea, fefe. Amen. Koe fai mai lea o Tavita i la, o le, o le Salamo e 27 fuaiupu muamua. Ah, lea na lako ai le, ia, me'i mai lea i lalo fuaiupu 14, fai mai Tavita, Inā faalagolago atu ia i le Alii, inā loto tele ia, e faamalosia foi e ia lou loto, inā faalagolago ia i le Alii. Ah, wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. Amen. Fai mai Tāvita, fai mai ia Isaia e 40 fuaiupu e 31, a o e faatalitali i le Alii, e toe faafouina lo latou malosi, latou te sii ae apaau e pei o aeto, latou te tamoe ae lē vaivai, latou te savavali ae lē tigaina. Tatou vaai i le taimi na toe faafoi ai le malosi a Iopu. A, ka māloa ua oo ifo apaau o ka māloa, ka moe, matuai leai se lalava. Faapena foi o tatou ola auauna i le Atua. A, ia tatou faatalitali i le Atua, faamaoni i le Atua. Fai mea uma ma le loto mamā, fai mea uma ma le loto agalelei. Amen. O lea, ia, sina o faaopoopo lena i lenei afiafi i le tatou faasoa. Viia le Atua, faafetai i le Atua i lona upu faasoa i lenei afiafi. Talitonu, ia, ua faamanuia outou i lenei afiafi i le upu a le Atua. Ia, lau susuga Talalelei, faafetai atu le viiga ma le faafetai i le Atua. Faafetai foi i lau susuga ona o le upu i lenei aso aua le ta polokalame ia i lenei aso i luga o Upegatafailagi. Ia o le viiga e faafoi i le Atua, tatalo i le Atua ina ia faapena ona galue lona upu i outou loto ma outou finagalo, ina ia faapena ona outou malamalama i finagalo o le Atua. Amen. O le taimi lenei ua tatau ona tatou faamaoni i le Atua, tatou faatuatua, ma ia tatou maua le onosai i le tatou ola auauna i le Atua. O toaga tatou te fafana o tatou agaga i le upu o le Atua i aso uma, i aso uma, ina ia faapena ona tupu pea ma malosi pea lou ola faaleagaga mo le Atua. A oo i le taimi e sau ai le tiapolo e taumafai e lepetia o tatou agaga ma o tatou ola, e le mafai ona tatou galuelue ona ona o lo o faatasi le Atua ma Lona Agaga Paia mo i tatou. O lea, faafetai tele i lenei afiafi i le upu o le Atua, foi lava le viiga ma le faafetai i le Atua. Talitonu foi, ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Ia, faafetai i le Atua, ia, i lenei avanoa taua, lea ua tatou mafuta, lea ua iu ma le manuia mea uma, le upu a le Atua, ia e le gata i lea o le tatou polokalama. Ia, ae le i faauma le tatou polokalama, lau susuga Talalelei, e i ai se isi vaega e te fia talanoa ai? Ia, talitonu, ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. E toe faailoa atu o le aso Tofi mai aso fou nei, o le a leai se tatou polokalama i le aso Tofi, ia, ae o le a faataunuuina le tatou polokalama, ia, mai Tutuila, mai Samoa i le aso Toonai i le vaiaso fou, e oo atu ai le ola ma le malosi. So faamolemole, manatua ifo le tatou polokalama i la outou tatalo. O lea, ia, e avea lenei taimi, ia, ou te avatu ai le agaga faafetai i tatou aiga, uo ma e masani o lo o faapena ona maimoa mai luga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Faafetai i lou faatasi mai i luga o le tatou polokalama. Faafetai foi le faatagaina o le tatou polokalama, ia, i totonu o lou maota. Po o fea lava le mea ua e maua mai ma e matamata mai i lenei polokalama, tatalo i le Atua ia faapena ona faamanuia foi le Atua, ia, i lenei afiafi e upega tafailagi. O lea, e le lava le Atua ia te outou. Manuia toe vaega o lenei aso, e le gata i lea, ia, ia manuia le aso Sapati a taeao, tatou o uma i lotu, tatou o e vivii i le Atua, ma ave le faafetai i le Atua, ia, i le aso a taeao. Ia, o tatou polokalama lena i lenei afiafi, ia, ae avea lenei taimi, ia, atu ai, ia, i le boss, pule o le tatou polokalama, Tuafafine ia Fina i lenei afiafi. Fina, manuia tele le po, faafetai i lau tatalo, manuia tele le Atua ia te oe. Alofa atu maua ma Talalelei ia te oe i lenei afiafi, ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, e faatofa atu foi, ia, i tatou uo paaga i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi, ia faamanuia tele le Atua, ia manuia lenei po, manuia le aso Sapati, le aso taeao. Lau susuga Talalelei, ia, ta faa lenei afiafi, Sau se taimi, ia, pule alofa le Atua e taunuu le faigamalaga, tatou feiloai i Samoa, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia tele lenei po, momoli atu alofaaga i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, aemaise le Ekalesia i lenei afiafi. Ia o lea, ia, faamanuia tele le Atua, suafa o Iesu. Amen. Jesus is the answer for the world today. Above and there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.